Ассаламу Ӏалайкум, Ӏомаде доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Тахана рогӀера Сталкер олуш долчу играх ловзур ду вай кхидӀа, доттагӀий, кхоалгӀа дакъа ду хӀара. Веб-камера дӀайоккху ас, хӀара игра ша кхерош хилча, юха со гича шу кхера галча нийса хир дац. Цундела веб-камера йоцуш ловзур ду вай наггахь, нагахь шу чӀогӀа кхералур ду аьлла хетча, веб-камера латор ю вай. Удачной охоты, сталкер. Мегар ду. Сидорович волччуьра ара а девлла, цо керла иштта кхочушъе аьлла, цхьа Ӏалашо елла, доьдуш ду вай, доттагӀий. Найти второго связного аьлла, меттехь вайна уллехь ву хила везаш ву иза. ШолгӀа связной. Качество средний хӀоттийна вай, доттагӀий. ХӀорш иштта хилча мегаш хир ю аьлла хета суна. Высокий хӀоттийча кхин чӀогӀа-м хилар делахь, хӀинца яккхий гӀо яц. Так. ХӀокху чохь ву вай. Связной ву моьттуш ву-кх со хӀара, хӀунца къамел дан деза-кх вай хӀинца. Сидорович говорит, что ты можешь помочь мне, боху. Если информации, координаты тебе помогут, то могу, боху. Сих-сихара чекхъяьккхина. Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам. Если сочтёте нужным, атакуйте. Приём. О. Хорошо, Волк, присылай. Только пусть не мельтешит здесь. Конец связи. Вайнех ву ала мегаш ду, нохчи ву аьлча нийса хир дац. Нохчи ву дера, нохчи ву, просто вайнех ву, вайнех хӀунда боху ас, гӀалгӀай ма вай, вай хьовсур. ТӀаккха хаза дац царна хьалха, вай вежарий бу уьш. ГӀалгӀашна цкъачунна суна хууш, стример вац, аьлча блогер вац, играш тӀехьош волу, Дала мукъ лахь, церий хир ву. Цундела цара шайн лахь гӀалгӀо эр ду, вай, вайнахий эр ду, нохчий эр ду. Доцца дийцича кхин башха коьртаниг и дацара. Хьанна новкъа ма да. Так, хӀинца вайн тӀедагӀа, вай тӀедагӀана хила волу накъосто вай кхин Ӏалашо тӀейиллина дӀахьовсийна, ша со шайна тӀе воуьйту аьлла. Аьлча вай кхидӀа дӀадаха дезаш ду, хӀокху нехан керташ тӀехула лоьлуш. ХӀокху чохь цхьаъ сталкер ву. Мясо такое здоровый, чтоб прям с вертела. Скворчащий, сочный. Ша-шайга къамел деш ма ву иза. И хӀун яра шуна, ас цӀе ца яьккхича хуур ду, цундела хьатӀера ву со. Ух, ярш. Юккъера таг хьавелира. ХӀара хӀун ю? Велла таг ву моьтту. Дуьххьара гуш ву-кх суна сталкер играш чохь велла таг. Собар делаш ду. ЧӀогӀа интересно ма дай вайн. Мел хаза тхов бу буй, я дӀавижа. Иш хьан ца елла. Ничего, нормально. Упс. Прорвёмся. Не зря же я тут вон сколько небо копчу. И я, и друганы мои. Урс ван ма кхоьсу, шура хьан оьцу моьттуш. Надо это. Присоединяться к ударной группе боху. Вай Ӏалашо кхочуш дӀадаха деза вай, доттагӀий. ХӀокху чу хьийзар хӀокху дац. О. Жимма яркость тӀетоьхна. Некъ тӀе а девлла. ДӀагӀур ду-кх. Ух. Моханаш етташ ма ву иза-м. Хьажа, хьалхалера. ГӀу ю. Колодец олу хьуна. Иштта вайна хууш долу дешнаш нохчийн маттахь ала хьовсур ду вай хӀокху чуьра хӀуманаш, доттагӀий. Ца хууш дерг ца хууш ду, цундела бехк ца буьллуш хир ду шу, ас нагахь санна нийса ца олуш хилахь комментарешкахь. Ас ша ала мегар ду шуна, Дауд, цуьнан цӀе яра хьуна аьлла. Ас сайна ца хуу, ца хаьа, ша долчу диттар, тӀелоцу ас дагара даьлла. ХӀума хилахь, бехк ца буьллуш хир ду шу. ЧӀогӀа мархаш йолуш, юккъе шайн меттиг баьллачохь хьош малх болуш, хенан хӀоттам бу вайн тахана хӀокху игра чохь. Вай кхин цхьаъ. Кхин цхьана дагана тӀедаха дезаш ду-кх вай, схьахетарехь, хӀинца дӀагӀуш ду вайн некъа. И тоба шайн садоӀуш яра. Догахь боьха хӀумаш ю. Хьакхарчий ю, хьакхарчий. Со гича тӀе а йовде дац, хӀума ду шуна цара. Вайгахь цхьа а патарм бац цунна тохам. Урс деттина хир ду-кх вай. Игра соьцуш ма ду вайн. Вай тӀедогӀу дезаш волу нах хӀорш-м бац те. Хьовсий вай, къамел далой хьовса. Цхьаьнца къамел ца дало. Дика ду. ТӀаккха иштта дӀагӀур ду вай. Ловза а ца хууш ловзуш играх самукъане хуьлу шуна, доттагӀий. Ткъа YouTube чохь дӀаса хьежа а хьаьжна, ловза а Ӏамийна ловзучул а. ХӀара-м догӀу, цхьана цӀа чохь яра, хӀара хӀун ю те? Цхьа хӀума дика дац. ХӀорш буй вай тӀекхача дезарш, хӀара куьг юьйш ма ву. ХӀара ву бохуш ву-кх со. Привет, волк, уже сообщил о тебе. Вопросы у тебя есть? Вукхо хӀокхунна тӀаьхьа хьовсийнера-кх вай, дагадогӀий шуна, раци чу гӀо. Внимание! Выдаю шутку юмора. Да, сколько бандитов в лагере, ала дийр. Пять или шесть, большинство сидит внутри основного здания, но думаю, что кто-то патрулирует вход с севера. Ну что, начнём, помолясь. Хьан хетарехь, цхьана атака аьлча, штурме дезаш, чулелха дезаш ду-кх тхо. Да, поднимай своих. Нет, слишком много шума по дыму. Я один пойду. Да, поднимай своих. Мужики, тут волк прислал нам подмогу и приказ атаковать. Так что вперёд! Геройствовать! Нана моя, вай подмоги. Подмога-м ю карахь цхьа патарм а боцуш, доттагӀий, аша ца лахь. Иштта ву ду шуна гӀуллакхаш. Аша и лур ду аьлла, хӀума йита ца йита. Цунах дӀадихкина патронаш дац. Сидоровичигара патронаш хьаэца дагардели вайн. Цига дахана вай хьадахкале хӀокхара уьш берриш вахьа боьхкур бу. Яьшкаш чу хьовсий вай. Наеллуш яц оцу. Нанин висарг гӀелвелла, мацвелла велла хир ву. ДӀадовла, доццахь, вайгахь герз дацара аьлла, дӀадовла деза вай. Цаьргара хьадоккхур вай. Догахь берш вайнаш буй? Бу. Хьагуш, цхьа ферма ю. Собар дала, задание хьовсий вай. Найти троса из нового. Поговорить с Волком, присоединиться к удачной группе, атаковать бандитов и найти связного. Ага. Атаковать бандитов. Ого. Мы начали думать, что ты сгинул в аномалии, пёс. Признаюсь, я разочарован. Я не доставлю тебе такой радости. В любом случае, товар у тебя? Да, вот здесь. У меня от него кровь стынет в жилах, так что держи его в контейнере. Ты доставишь его клиенту, как мы договаривались, и наш контакт заплатит тебе, когда мы получим подтверждение. Вопросы? Нет. Учитывая клиента, я буду быстр. Он нетерпелив, как бешеный пёс. Интересно, что бы он сказал, услышав это от тебя? Оставим подробности. До встречи. Что за... Во. И зуламхой бара уьш. Цхьана хӀуманна тӀехь барт беш. Уф, ой, йо яра. Герз кара ца догӀу вайн. Вай ларделахь. Ты труп, мужик! Вайгахь хӀума яц тоха. Герз кара даллалц. Вар вахьа вожийначуьнгара хьаоьцур хӀара ду. Цхьаъ вожийна вай. На, жри! ТӀейогӀийта царна, тӀейогӀийта, кӀентий. Приложил гада! Пацаны, атас! Ох, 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 со вуьйш ву. Со вуьйш ма ву. Тебе, гад! Опа! Всё, допрыгался! Держи меня! Ура! Будешь знать! Чёрт! На свал! Прикрой меня! Приложил! Приложил его! Ош гӀад юккъе йохкур ду вай. Тоха атта хилийта. Так. Ӏемаш ду-кх вай, бехк ма билла. Вот, Ӏемаш ду-кх вай. Так, окхара урс метте чу ца диллахь. Вообще дӀадаккха деза ма дац. О! Вай. Вай, накъост, ва ма вина. Со Ӏемаш Ӏаш я, вай накъост ва вина. Дом дац. Иштта мега хир ду. ХӀара хӀумаш езий те, гитараш, вай байинчеран хӀумаш ю. Урс шайн метте дӀахӀотто деза. Так, тапча ма яра вайгахь, тапча мича яра? ХӀун хуьлуш ду, ваша, вайчух? Дика хӀума вовшахкхеташ мишан вайн? Дакъа. Дакъа дӀатакхалой хьовса вай. Вали. Shift touch. Атаковать и найти связного. О! Шорт патрон ду шуна вайга. Винчестер ю. Берриш чекх ца бевлла моьтту бандиташ. Зуламхой вай а безаш бу моьтту берриш. ХӀара сайниг ву. Мичахь ву, помогите бохуш. Иштта шорта хӀуманаш хьалха йолу. Вот так и загнешься. Не за хвост собачий. Аптечка, мужики, во, держи аптечку, до встречи. Вот и он, кӀелхьарваьккхина. Баркалла олуш дац. Вай маттахь ала деза вац, ала ца деза. Связной. ХӀокхахь вац те? Ца вала. Связной лоьхуш ду вай лотту. Мехкадаьтта чиркхаш ма воккха массанхьа богуш. Во. Поговори с волком. Дара. ХӀара юккъарца гӀовгӀанах кхеташ, дохк ду. Цунах кхетта веллайта моьтту суна и валлалц. ХӀун ю ца хууш вара-кх со хьалха. О, чам боцуш елахь. Шиъ бан патарм бацар де вайгахь. Вай шорта ерш ма ду вайгахь. Волк сийгӀа мел де боху цо хӀинца. Связной, и вахьа вежа, говорите бохуш ву со сайн карийнарг. Архитектура ма чӀогӀа ю. Массо а хӀума хила ма еззара, баккъала йолуш санна. ХӀинца хьалхалера кино яц, цуьнга хьаьжча, цу хенахь цара ужаш ю бохуш яьхна йолу кинош, хӀокхунга хьаьжча, мультфильм ю. ХӀара баккъала хьан моттара хьо чохь волуш, хьайна нах дӀаса а лелалуш. Цу игра хир ду, Хьалха ма моьттуш хилар дац, да, Делан заман. Волк мичахь ву те, волк? Волкций къамел де бохуш ма бара уьш. Автомат муха ю те? Во яц. Во. Патармаш дуй ца хӀиттичхьана. Уьш доцуш дона. ДогӀа ма доладели вайна. Аха, хӀокхахь со ву. Волк вайца къамел динарг вара, цунна тӀедогӀу дезаш ду. Вай хенан хӀоттам чӀогӀа дика бац буй доттагӀий? А? Ма йовха чохь товш вара со, арахь догӀуш догӀу долуш. Суна хазахета арахь догӀу долчун чохь. Догахь ма бара вайн доттагӀий, болуш буй те? Сталкерш. Болуш бу. ДогӀу долуш арахь хижина. Ваша автомат хуьйций. Застрял я тут. Ас интересно, вот видите, застрял я тут, во. Застрял, понимаешь? Домой хочу, а эти не пускают. Вот и все новости. Народ, правда, который... Классно, правда? Который в глубокую зону ходит, который на вала. Иза къамел деш вацара. ДӀавоьду. Волк волчу 29 ду детташ сирошка гуш. Ву. ДоттагӀий, самукъане ца хила там бу хӀара, игра доккхуш вай, цхьа жимма нудный хир ду, бехк ца биллар доьху. ХӀунда аьлча, ас юха боху шуьга кал доккхуш. Кхиберш санна YouTube чохь хьежа а хьоьжуш, хӀокхунах муха ловза те, хӀун дан деза те бохуш ловзуш хилча, шуна, хӀа, да, оцу и дина, важа дина бохуш. Вообще-то и ца баьхчи, шуна со ловш ву моьттур ду, а на самом деле со шу Ӏехош хуьлу. ХӀунда аьлча со цхьанхьа хьажа а хьаьжна, сайн ловза Ӏама а дина ловш ма вай. Цундела иштта и хӀума ца хилийтархьама, вай цхьаьний ловзахь ловзур ду, аьлчи мел нудный далахь, иштта Ӏама а Ӏемаш дӀагӀур ду кху. Привет. ХӀара ву, хӀара волк. Привет, чем могу помочь? Мы убили всех бандитов. Эли ас цунга. Отличная работа, уже наслышан. Извини, что не дооценил тебя. Хьажа, со недооценить веш хилац. Вот, держи обещанное. Теперь народ обоснуется на фабрике. Так, получен предмет: аптечка, бинт, антирадиационные предметы. Хорошо, до встречи. Во. Цергара дика хӀума йижи вайн. ХӀинца вай Сидорович волчу дӀа чу дахана. Цунна дӀалур ю хӀара хӀумаш. ДогӀа догӀуш дуй, хьажал, мел кхоьлина стигала. Баккъала хьажал, мел тера йиллина цара. ЧӀогӀа дика дина цара, и график юй. Мича вара, Сидорович мичахь вара? Вот хӀокху чохь ву. ТӀаккха хӀокху чу вахана, цуьнга и хӀумаш дӀа а елла, и хабар дуьйцуш и хӀума шуна кхуьуьйтур дац ас, видео дӀаерзайо, хьоме доттагӀий. Хьовсарна баркалла шуна. Дала мукъалахь, иштта кӀез-кӀезиг ловзур ду вай хӀокху дог дагӀахь, ца дагӀахь. Интересная игра ду хӀара. Шуьца къамел дийриг Дауд вара. Ассаламу Ӏалайкум.